Allô? Non. Non, je vous dis non, il n'y a pas de mystère Anne Sinclair. Non, elle ne l'aimait pas parce qu'il était beau, c'est parce qu'elle le trouvait beau qu'elle l'aimait. Ouais, et puis entre eux, on ne saura jamais vraiment ce qui s'est passé. Non, je crois pas qu'elle était dupe. Vous savez, pour moi, c'est pas lui, hein. C'est elle, la Vénus vagabonde, bien sûr. C'est elle, la Vénus vagabonde. Lui, ce serait plutôt Lucrèce. Vous savez qui c'est, Lucrèce? Vous voulez en faire un article? Que j'en fasse un article? Pourquoi? Parce que vous croyez que ça m'inspire la Grèce? Non, pour les deux, il n'y avait pas d'amour heureux. Et c'est pour ça qu'ils se sont réfugiés dans la volupté. Ouais. De Lucrèce à Aragon, c'est la même chanson. Des notes? Non, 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 vous prenez pas de notes. Enregistrez. Oui, vous m'enregistrez. Bah oui, tout de suite. Et puis vous vous débrouillez avec ce brouillon. D'accord? J'aime Lucrèce. Le sombre. L'homme qui n'a jamais supporté la pénombre. Il vécut et a vécu à la lumière de l'amitié, jamais à l'ombre de l'amour. Lucrèce. Lucrèce, c'est un peu toute la Grèce. La finesse jointe à la tristesse. Avec un brin de lucidité qui n'a pas son équivalent dans toute l'histoire de la pensée. Lucrèce, c'est l'ivresse, exempte de tendresse. Sang chaud et tête froide devant l'abîme, devant la cime. Vous savez, toute vie, selon lui, se ramène à la cruauté de notre bon plaisir. Le désir de plaisir entretenu par le plaisir du désir. Eh oui, de soi on n'en sort pas. Ou alors pour s'y retrouver. Une devise, faites l'amour sans amour, au jour le jour et pour toujours. C'est la seule manière de comprendre quelque chose à la matière. Un corps aux prises avec un autre corps, encore et encore. Oui, l'amour rend fou, l'amour rend faible, l'amour rend malheureux. C'est la source ou la bourse de toutes les amertumes. Donc il faut y renoncer, nous dit Lucrèce. Il faut y renoncer si on veut être heureux. Seule la Vénus vagabonde est féconde. Celle qui nous garantit le pur plaisir. Le seul qui repose l'âme et apaise le corps. Pourquoi pas l'amour? Grand Dieu! Mais parce que l'amour déchire. Il se déchire en cherchant à posséder ce que nul ne peut posséder. Un mirage, un spectre, un simulacre. L'amour est une conduite d'échec. Donc on n'en sort pas entier, jamais. On y laisse ses plumes, ses ailes et même son ciel. Autant en emporte le vent, dans tout amour, il y a quelque chose de dissolvant. Pas la peine de chercher ailleurs, le chemin du bonheur, il est là, à notre portée. Et c'est la volupté. La volupté, comme aptitude à jouir pour rien. Enfin, que dis-je pour le plaisir de jouir et se réjouir. Au frigo, l'ego amoureux. Personne n'aime personne. Pas de love story. My name is nobody. Et j'assume, dit Lucrèce, cette insoutenable détresse. Quoi? Le plaisir pour le plaisir? Non, c'est pas... c'est pas du tout ma thèse ni mon hypothèse. Non, très peu pour moi.
Non, ça c'est plutôt le lot de tout Paris. Voilà, le lot de tous les amours d'aujourd'hui et surtout le lot de ceux qui ont raté mon premier et dernier chapitre, qui dit qu'un amour malheureux n'est pas de l'amour. Eh bien, désolé pour la chanson, j'affirme et je confirme, il n'y a pas d'amour malheureux.